He mana nui, he mana kāea I te riri, he mana pautiaki, he mana Māori motuhake. Ken's going to be sorely missed. He's called on by a lot of people from time to time, and a lot of people wouldn't know that to help with mediation and get through difficult iwi to iwi, hapu to hapu situations that a lot of people wouldn't know. So yeah, really sad for him and the whānau obviously and everybody. He kawana I whakaue I ngā rūnanga Māori ki te ora, pēnei te whenua Māori pāmu o onuku I eke, hei toa hu whenua I roto I ngā tau. Tōna heke ki konei, ko te tupuna nei te rangi I waho, te tupuna nei a hurunga te rangi hoki rā. I te āhuatanga o tōna tupuna ana te koiki, me tōna tupuna ki Arawa. Ana ka heke mai ki konei. I roto I te āhuatanga, he tūhaurangi, te tangata nei, he ngāti rangi tihi, koia rā te ngākau, kapatū te ngākau, hotu I roto I āia, ko rangi ao hia, ko moko nui a rangi. Ka whakatūria hei tumu hohou I te rongo e te tari a humahi, I ko nā whakaea I wētahi tino take tarimahi huri I te motu. Ka mutu te mahi mā New Zealand's Lawyers and Conveyances Disciplinary Tribunal. Hakua kihia ki wōna mahi tiaki ngā kōroto, I ngā wai, I ngā ika, I ngā whenua maha, taia ke raine ki ngā mahi whakarauora I ngā tikanga Māori. Tuatahi ake hara te mea tātou tira tangata anake e tangi mōna, koea hoki ko ngā koaro, ko ngā kākahi, ko ngā kēwai e tangi. Ko rātou ke I riro te wāhanga nui no te aroha ki ngā taonga, ki o tātou roto moana, ko Ken tērā, tau atu tau mai, tiaki te kaupapa ki roto I a mātou o te tarati o ngā roto moana o te aroha. Poari mai, marae mai, whare kōti mai, tai ake ki ngā whakataunga tai au, ko ngā mahi paunei eia ka tau hei oha ki nui whakaharahara. Hei te wenerei, ko tōna tikanga ka katanuku atu ngā morehu ki te tihi ki rua wāhia, whakamaharatia ai te kotahi rau e whātekau tau mai anō I te hu o Tarawera. Engari ka katanuku kē tātou ki te upoko whakahirahira tonu o rangi tihi ki rangi aowhia ki matatā, ki te rangi whakamutunga mo te uri nei, I a Raureti moko nui ārangi. Hēni te mate koewi tēnei atu I tamate kapua, I te papai oru, mā Aukaha. Ko te reo, te take.